Lixesha lokugqibela, amen. Amen. Sasikhwethini izinto ezinjalo zingekho, amen. Amen. Umntu emhlonipha umntu noba kamazi, amen. Amen. Kodwa ngokwenziwa nje noba yintoni na, amen. Amen. So njengoba egrade sekugcwele abantwana kungenxa abawahloniphi abazali, amen. Amen. Kanti umzali ngulo okuzeleyo, ngulo lapha esitratweni, ibe ngutishala esikolweni. Ukuba ngabazali bathathu, akekho umntu othi andinamzali, amen. Amen. Okanye athi umzali wam undifelishile, amen. Amen. Umzali akakufelishi kuthi umzali akayi-one. Amen. Omnye umzali wakho ngumfundisi enkonzweni. Amen. Omnye umzali wakho ngutata phi enkonzweni. Amen. Omnye umzali wakho ngumama phi enkonzweni. Amen. Amen. So ayikho loo nto i-orphan okanye inkedama, haleluya. Amen. So abanye baye bathi benza izinto because eyazi uba hayi utata kandisapoti, umama kandisapoti, umalume kandisapoti, kanti nabo malume nabo tata nabo mama. Amen. Even though bengenafani efana neyakho. Amen. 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 So ilizwe lonakele kakhulu ngoku. Kukho abantu abathakathayo nyhanyhani, abangadlaliyo, amen. Amen. Kukho abantu abenza izinto ezingamasikizi, ithi bantu kobakho amasikizi, amen. Amen. So feza umthandazele Thixo ngoba amasikizi akhoyo ngoku ayekhona kuqala, amen. Amen. Ungafunda iBhayibhile phaa ungabona izinto phaa kwezaa zooGenesis, fumanise kuLote phaya ufike zii-visitors kuthiwa ziingelosi, amen. Amen. Ngoku fika abantu belali bathi size kwezi ndwendwe zakho. Amen. Zingamadoda ezindwendwe nawo bangamadoda kodwa bathi bafuna zona. Amen. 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 That means kudala amasikizi ekhona, haleluya, Amen. emhlabeni, haleluya. Amen. So if umhlaba uqalekisiwe njengoba kwakukhutshwe uAdam noEva baqalekiswe, Amen. nomnye umhlaba utheni? Uqalekisiwe. Amen. Amen. That is why ngokufuneka thina sithandazile, haleluya. Amen. Ngoba ngomntu umhlaba waqalekiswa, Amen. but ngomntu umhlaba mawusikelele. Amen. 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 Yabona kukho abantu ekuthiwa zii-architect, into ezinjalo, amen. Amen. Abantu banjengam, amen. Amen. Yabona mna uba ndizokwenza into apha ekhaya okanye indlu, ndiqale ndiyidrowishe apha encwadini ndiyigqibe. Amen. Sogqiba ndiyinike ingcibi, ndiyibone uba yile ndiyidrowishile before ingcibi yenze. Amen. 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 Even nale siyenzileyo mos, but aqala ndayidrowisha, hayi ngasebenza, sebenza, sebenza. Ndiyixele into yoba mna phaya ngoku ngongaganirabule sendineendlu ezingaphi ezintathu ngoku phaya. Amen. Sendigcwele neekamera, sendigcwele neefestile, sendigcwele negaraji sobaphi nendawo yopaka imoto seyindawo na. Amen. Kodwa ungojonga phaa uzibona moto phaa, iholo phaa. Amen. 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 Hallelujah. Amen. So njengoba singabantu abanjalo ke noSathana eyenza loo nto leyo. Amen. Hallelujah. Amen. Agqibe ngempilo yomntu. Nathi masigqibele ngokwethu ubomi sibazi uba kufanele ube njani. Amen. Amen. Sibubone futhi, amen. Amen. Siyazi uba if le nto siyabona uba umzekelo lona sisiqalekiso, amen. Amen. Kufuneka sisuse isiqalekiso kuvele ithamsanqa. Amen. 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 Ngoba sizalele endaweni eziwrong, haleluya. Amen. Iphepha sizalele esiqalekisweni already, haleluya. Amen. Sizale ekufeni already, haleluya. Amen. Sizale esonweni already, haleluya. Amen. So kufuneka sijonge esonweni, sigqobhoze ngamehlo siyobona intsikelelo. Amen. Haleluya. Amen. Njengoba besiqalekisa nje sibona ntoni? Isikelelo.